Iti matdamdamag Ilocandya, nangaramid ti Arsobispo ti Lingayen Dagupan iti pastoral letter. Seknan iti agdama kasasaad ti politika dito'y pagilian. Kabayatan na seguridad dagiti turistang agturturong iti Ilocos Norte na ipanamnama. Ken epekto ti El Nino, mariknan dagiti Manalon iti nasaumet laeng a probinsya. Dagita ken dumapayadamag iti Region 1, amwen iti report ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Nangiruwar ti pastoral letter ni Archbishop Socrates Villegas ti Lingayen Dagupan seknan ti agdama a buribor ken issues iti national a gobyerno ti pagilian. Na iyunay-unay iti letter ti kumarkaro a korupsyon ken makapaupay a kasasaad ti moralidad iti gobyerno. Naguyugoy metlaang ti publiko nga agkararag tumakder kontra iti maikaniwas ken agbalin ang managpaliiw iti panagpili kadagiti opisyal intun sumaruno nga eleksyon. Manamnama ang maibasa kas homily tinasao a letter tunggal misa kadagiti amin na simbaan iti Lingayen Dagupan. Agtaltalinaed a positibo iti paralytic shellfish poison wenno red tide toxin dagiti shellfish samples manipud iti baybay ti Bulinaw ken Anda Pangasinan. Gapo iti dayta nainget ti palagip ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1 aliklikan pay a mangala mangilako ken mangan kadagiti shellfish ken aramang manipud iti ili ti Bulinaw ken Anda. Agtaltalinaed met a natalged a maipauneg dagiti ikan, pusita, kapi ken udang manipod iti nasao a lugar. Agtultuloy mo ti panagbantay dagiti maseknan kadagiti apektado a lugar tapno maipasigurado ti kinatalged ti publiko. Mariknan iti probinsya ti Ilocos Norte ti epekto ti nakaro apudot ken ti saan a panagtudo nang runa kadagiti Manalon. Gapo iti dayta manarimaan ti panangipatungpal ti provincial government ti probinsya iti nagduduma nga interventions tapno masalakniban ti agrikultura ken pagtataudan ti supply ti danumda. Nangipatungpaldan iti rehabilitation kadagiti babasit a water impounding systems tapno mapasaya at ti irrigation ken nang bigbigda iti alternatibo a pagtaudan ti supply ti danum tapno masuportaran dagiti farmers ita a panawon ti tikaga. For our farmers, sila talaga ang unang-unang maaapektuhan, ano? So we are assisting our farmers through repair of the mga small water impounding places na ano nila. We are already doing steps to mitigate it. In panamnamat Ilocos Norte PPO ti panagtalinaed ti naulimog ken natalged a panagpasyar dagiti turista ita a summer vacation iti probinsya. Sigun iti pulisya, napairtengan ti security operations da kadagiti kang runaan a tourist destinations para daan dagiti bus ken vans iti Ilocos Norte manipud pay Marso. Naipasigurado pay ti panakaimanihar ti trapiko, agtultuloy a panagwanawan ken panangipatungpal kadagiti paglintegan ken checkpoint operations kontra iti anyaman na kriminalidad para iti naan-anay a seguridad dagiti umili ken turista nga agturong iti probinsya. Yung tourist police, inactivate namin. Ginawa ko nga 3 teams na. Medyo, porlapatre muna tayo ngayon. Wala muna, alam na. Ito na ang day off. Pakisamahan. Ito talaga, babad tayo. Meron tayong balikatan. So, even yung admin natin, na-deploy na rin siya. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.